Tini sarigo teisa chwng serepsa beraina bagwi nokhorkha Tujuno twiwi, Tuju nogo ekdom aram jeng tongmani. Omo thangkha GB ganani a lake park o teisa. Hello friend, norok jotono lamsok teisa Tuju Tiprasa vlog o. Ang tini norokno phunuknai sarigo chwng serepsa beraina nokhormani. Omo GB ganani lake park o tak thanai teisa Rajbari o. Ang tini no para bo thana tongo. Tini oro kisa sa berai bai chwng para thanai. Para thangwi ang nokno phunuknai alu chop khlaimani. Chwng tak Rajbari sok paikha. Rajbari ko toy car, Tuju kaina haka. Kisa kama se 50 taka naharwi sio. Tabuk kakha korai. Iko. Obo. 1 minute si. Just 1 minute kakha 50 taka, 50 taka se ma ritenai pho. Rajbari bisingo to Tuju hamna mungjakya. Just baire o kisa ma kakhai nangkha. Aswk kheno khusi bo. Photo kaisa nahaka, mani bwrwi bwsa busuk. Rajbari ni I love Agartala kisa photo kaham khe tisana thuruksa rok se hai photo bujak laima bura bura khe sai lab kwrwi kha. Iko omo chop khlaina bagwi ang nahaka alu, tomato tei moso kwthwi no kholobwi kaham khe rugwi nahasinai. Hwnkhe piyaj hinkhe ang rai naharo mokol logo hinwi. Amtwi khe rawi phekok ni khe kisa twi o chomtoni khe mokol logya hinwi. Hwnkhe tomato ani rukmani wngwi thangkha. Ta tikhlai nahabai sinai moso kwthwi tomato khaiwi. Tamo sauce khlaina bagwi ang nahaka iko thundrwi kisa, moso, tomato, chini, hinkha hwnkhe nahasinai som kisa. Tago tomato no ang mixer o grind khlai nahaka iko ani sakini chikoni darai ang mo ri net ni ri o nahaka net ni ri o riwi ang mo saki nahasinai. Ang kisa no khaisinai, tomato sauce kwbang chanai kwrwi nogo. Hwnkhe ang tini tomato bo kwbang kwrwi wngwi ang kwbang khailiya. Oino din ang norokno phunuknai bahai khe bottle o dai tonwi manai jat khe onek din ni bagwi. Mo twi kisa sa riwi nahaka o sauce o. Tago karai o kaham khaiwi songwi nahasinai koloi oro som kisa sa ri rikha. Chini kisa ri risinai. Kaham khe tabuk swbak dwdwk khaiwi koloi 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 khaiya khe swbak dwdwk khaiya khe sauce no songwi nahasinai. Iko moran se phaikha ani sauce already ready wng thangkha. Hai kisa chana bagwi kisa no khaisio tini. Khe sauce ready. Tabuk ang khlaisinai chop. Chop ni bagwi alu rugwi nahaka, piyaj rai nahaka, kaising mosola bwlai, moso tei risum bo rai naha baikha. Oro nahaka hasing, mwtwi bang thangkha aboni darai hasing paste khlai nahaka. Hinkhe tejpata, oro jira, swtwi tei som nahaka. Obo hinkhe Maggi mosola, ani cherai belai khe Maggi mosola chajak hino Maggi mosola rikha, abo gorom mosola kisa. Tak alu no kisa sa yak bai suprui nahasinai. Hwnkhe mo hinkhe ang karai o thok ri rikha. Tak tejpata no yak bai kichik michik khlaiwi no ang tak thogwi ri risinai, tai piyaj rajak ri rikha. Kaham khe tingtang khaiwi koloi nahaka. Ta ri risinai hasing paste khlaijak no. Ta ri ribai sinai kaising mosola, risum tei moso. Oro khe jira, swtwi, som, obo jotono sapulwi kiting gadang kiting gadang khe ang obo koloi naha baikha. O ri risinai tabuk Maggi mosola, Maggi mosola no riya phano tongwi mano. Iko mohai khaiwi mosola riwi songna haka piyaj no. Tabuk oro ri risinai o alu sapigwi mihi khe toni mano alu no. Komo jotono sapulwi kaham khaiwi. Mix khlai nahaka moso bai alu no kaham khe songwi nahasinai. Bwtwi ran phupu khaiwi, kwran khaiwi, tak oro ri rikha gorom mosola kisa. Already ani munwi se tongkha, abo iko karai swrabwi tongkha, ang tangmo tikhlai nahasinai alu no. Tak nahaka beson, beson no kisa sa twi riwi, muiyo awan rima hai khaiwi kisa swbak dwdwk khaiya koi, wngkoi nahasinai, paste khlai nahasinai. Ta chom bagwi naharkha Britannia biscuit, oro ang Toast biscuit phano ri mankha, Toast biscuit tujakliya, ani nogo tabuk Britannia biscuit simi tongo, obono ang kaham khe powder swnam naharsinai. Iko omo hai khaiwi. Norok packet khulok bo khai mano, ang packet khulokya, packet bisingo no khaikha shortcut wngna bagwi. Iko. O biscuit gura naharkha. Biscuit gura rikhe tilik tilik bo wngo hinwi. Mata alu wngkha toktwi no rugwi naharkha. Toktwi no ang tak khetwng bai khakbrwi khe rai naharsinai. Twisa bai phano khai mano, khaksa khe phano. Tei phano omo budget wala chop. Toktwi twisa bai no twi brwi chop. Iko, omo hai khe ang rai naharkha. No ani video no bahai wngjak, please, please share khlai ribai di, subscribe khlai kisa like rijaba di. Ko tabuk alu o ang tabuk mo toktwi no, toktwi rajak no kaisa kaisa khe riwi ball hai khaiwi, omo hai khaiwi. Iko kiting kiting khai duli naharbai sinai. Toktwi khobwi iko. Mohai khe jotono ang kaisa kaisa khai naharbai sinai. Iko ani alu duli sibaikha ang. Tabuk bo beson no chupok naharkha. Tei hi biscuit gura o iko omo hai khe riwi akoi. Kaham khe sapulwi naharsinai. Hi kiting kiting khaiwi. O thok kuphur naharkha. Ta kaisa kaisa khe chop ang yokprai naharbai sinai. Kwchak kwchak khaiwi kisa sak saka kham phano kunu wngya chop. Iko mohai khe kaisa kaisa khe jotono chop no ang thogo kwchak kwchak khaiwi yokprai naharbai sinai. Nogo muti hai khe shortcut khaiya khe nogo chop khlai chai mano. Kani chop. Motom bahai nokhorwi tongkha. Iko chop already ready wng thangkha, omo bai sauce. Tabuk ani bwkrajwk udbodon khai rikha tinini chop no. No bahai wngjak kha ani video no, please, please subscribe khlai bai di, share khlai ribai di kisa. Thank you.